War seblant 'ma bet leret an teuliad A. Eo teus kaozeal hag un dra-se? Sapet taol-kaer deus tapet an deul. Chañs vo vat kavet buan hag eo punijet al lec'h. A-dra-sur. Klevet o deus ac'hanomp? Oui, an chot. Afer ho peus eus un dra bennak? Ya, eit an emgav. Tud a c'hortoz du-se. Arri war. Emañ ganeoc'h? Ya, amañ. Trugarez, labour vrav. Pegour 'vin paeet? An argant zo bet lakaet war ho kont adal ma doc'h arri 'barzh skolaj ho peus treuzvanket. Mat eo, Rochebil. Hi guys, how are you today? Now, today we're going to talk about, trade in America and the link there is between Donald Trump, or Donald Dump if you want, and Putin, right? So, anything to say? What could you say about that? Yes? What is international trade? Okay. もしもし、私はシンゾアベさんの秘書です。つ、あんたは5万ドルを持ってきてます。 Emaint ur gont er Federal Bank of Breizh a-benn ur sizhun e vo prest pep tra. 1週間、いろいろな重労がありすぎ、長すぎます。 Met n'hellomp ket gober gwell. うん、そうですか。 Aman ur ket kontant. はいはい。 N'on ket an duf evit netra, anavout a rit mat ar servijoù. Bon, allez, kenavo. さよなら。Hello, here's Amy Sanders, Donald Trump's secretary. Amañ an apenn-du, petra faot deoc'h? Mr. Trump wanted to thank you for the cheat you've made during the elections. It was very useful. Just a-walc'h, pegour eo hor soñj paeañ ur pemp milion eus led deomp? Paying? We can't pay anymore. Ret e vo paeañ, met tud ur chouez, ur redi eo. Ha gouiet a rit petra eo omp ober. Gellet a reomp embann ar fed zo bet trichurer. Dior da chouez. No, it's impossible. We can't pay. Met Monsieur Chen met ur goj de lar evit ma vo gouiet dre ar bed aber. Okay, okay, I understood. Setu uvel e c'heller strivañ get youl vat. Yes, goodbye. Kenavo an distro. Kansellain ar c'hlasad trivet. Yes, tu evel-just ar c'hlasad trivet e, e staj orange sal tri. Ok. Setu, kenavo. Jerry, kenavo. Ya, diwallit, emañ o tont. Ah, Demat. Dematoc'h. Aotrou Gogo Benpoul. Chom eus seven. Ya, donemat, ba ma flas. Zo deiz aveit priziañ aotrou bihan. Ya, magn, hein. Ah. Ya, ya. Mignon, neuze. Le macaret Ajedama hag heulier Meurentel. Ok, matri. Mat, toujours. Jedam, neus un chotu tri friz dishañval aveit mont da welet ur c'hrogad mell-droed. Priz tiotañ er euro aveit mont a-bar. Eil priz, poar euro aveit mont a-bar gant ur gartenn hanter briz hag e gousta 40 euro. Rajout ma karet Aotrou bihan, 'meus kavet ho kentel plijus abominabl. Bon, bah, mont a ran da tuitaat bremañ ar skolaj. Mat, o rentañ kont emañ sur war dre lier ar lec'h? Ya, sur buan e oar. Mat, bon, évidemment. Pas de bil. Tremenet mat. Trugarez bras. Trugarez deoc'h. Betek ur yetan. Chesu. Ken ar ret mat. Allez. Ken an deoc'h. Aotrou Azeler, en quoi tu Ya, demat aotrou, pellgomz a ran deoc'h evit lar deoc'h ret eo bet din ur lier a vinistr an difenn e skolaj N'eus forzh petra Genel ar Morbihan. Ar skolaj-mañ zo ur skolaj brudet a-us d'e 17 vloaz, digoret en deus e Gwenolo 1999. Goût a ran mat pegoulz eo bet krouet ar skolaj. E deuet 'm eus me ma-unan a lâran deoc'h ez eus traoù iskis ha souezhus er skolaj-mañ. Digarez, mes re a filmoù e vez sellet ganeoc'h, aotrou Inseller. Ya met disheñvel eo ar skolajidi, ar gelennourion, an implijidi hag ar c'hlasoù. Ha ne vez ket kavet kreionoù, kaerioù dafar skol er c'hlasoù. Met diplas ez eus urzhiataerioù ha pellgomzerioù. Ne vez ket kavet se e pep klas rak reoù zo a zo heñvel d'hor klasoù all. Reizh eo, ur skolaj ha deget un dra all. Met ne komprenet ket. Deiz da welet hoc'h-unan. Ma zud da chopenet ar skolaj a-benn vezañ spiourez. Petra an trouz-se, war? Ah, setu ur brouenn 'meus aveit lâr n'eo ket ur skolaj normal. Oh Gregorio, el meilleur vigilante. Jefa de la justicia, tiene el pelo rizado, tiene un pedazo de estatura, lleva siempre.